Good morning, Ambazonia. Today na number 3 day for the month for September. My name na Capo Daniel, Sense Pass King, Lukong, Ambazonian FBI. We go take time today for get a pulse from ground zero by talking to our citizens and giving them a voice to express themselves and putting everything in perspective. As we always talk, the revolution shall not be televised. So let us give a call to one of our citizens in the capital city of the Savannah State, Bamenda, and find out what our people think and also get first-hand account about the attack our forces launched in the capital city, Bamenda, on the 1st of September. True patriot like us, we need for give our people the proper voice. As we don talk, the revolution shall not be televised, not on the popular platforms, neither will it be broadcast on the social media or mainstream news. So let us call our people and find out how our people think on ground zero. Live from ground zero. Hello, ma'am. Good afternoon or good evening. Yeah. Na Capo Daniel dey call you. I want. Live from ground Okay. zero. Can you hear me clearly? Yes, yes. Okay. I wan ask you some few questions dem, at least make our people dem hear first hand from wuna for ground zero wetin wey dey happen. You be hear about the attack for the 1st of September, no? Okay. Yes, no be even say I hear, I be dey there live and direct wey the thing dey happen. Okay, you be dey na around which place for town when the attack happen? I be dey around Old Treasury Street. Wuna hear the gun dem, people dem fear, eh? Ha! If e be na the one, if e dey throway na like rain, no? If e dey throway na like rain so. So that time wey as e take we unaware, so any man be dey try na for see, you no be get for look again which side the gun dey come, you just need for find a place hide. Some people dem dey talk say this fighting dey so e dey scare people dem. I wan ask am say people dem dey understand why the fighting dey go on? Dem dey still understand again since na 4 year wey the fight dey go on? People dey understand. So why wuna feel say why dem dey fight? We dey get some technical difficulties. We just hold on a minute. I think the network for ground zero sometime e no dey be very clear. We go wait make e reconnect. Hello, ma'am. Your line be don go off a little bit. So I be dey ask you whether 4 years now into this war, you feel say people dem dey understand why the Ambazonian forces dem dey fight? Dem dey understand. Dem understand. And na now wey people be happy as wey dem dey see the boys dem live and direct on street. Okay, that mean say even though sometime gun dey make am people dem dey fear, but people dem dey happy for see how the boy dem dey fight. No, the fear dey ever come na time wey na only military dey shoot. Well, ma'am. But anytime wey na these boys dem, as the boy dem be dey down place so, and dem will see a way dem don be neat this time, dem be very clean, dem be very arranged. And then we see their action. At least e give hope wey say dem dey bush. Okay, so you see the boy dem, dem be more cleaner like the before than the one dem wey wuna be know am before. You be see any of the boy dem physically? Yes. You see any of them with your eye? I see them. I see them. I see like four. And e dey show from their cleanliness say dem come from a particular group. That group wey dem dey call am say ADF. Sorry, ma'am, your line dey cut cut small small. You talk say wetin, the boy dem, na which group? Na which group dem? ADF, the way we see am, because dem clean sotey dem really shine. Okay, that mean say wuna actually fit identify am say na ADF soldier dem. Na dem dey talk say dem be ADF or na how wuna know say na ADF? Hello? Yeah, you know, we know because we know say the man wey dem call say Dr. Hello, your signal dey like e dey worry. So, ma'am, you talk say you see the boy dem. Network. I say we know say na, yeah, we see am. I say I see am. Thing wey make I say I know say na ADF. Na because we know say the man wey the leader for the ADF, wey dem dey call say Dr. Cho Ayaba, we know yi level and we know how yi boys dem dey act. Okay, ma'am. When you see the boy dem, you be frightened? People dem dey see dem dey fear, or na wetin be people their impression when dem see these our forces dem for ground? No, when we see dem, we no dey fear because dem no dey attack na we. Then we know very well say na kutu, na kutu wey dem find am. Okay. What about La République their forces dem? When wuna see dem, when fight dey go on, how wuna dey feel when wuna see dem? No, this one yesterday, dem be run. Dem be really dey run. We see as wey dem dey run. When wuna see dem, when fight dey go on, dem wan make am so. Wuna dey feel. Because this one wey be yesterday na 3 hours, 3 good hours. Okay. During fighting, when wuna see La République their army dey come, wuna dey feel safe? No, we dey run. We dey run because we know wetin dem fit do. When dem see the boy dem, dem dey run. When that boy dem run, run, so dem come dey face na we now, dey beat beat we. Dey shoot we with gun, then dey beat beat we with gun dem. When thing like that one happen, wuna dey blame na who? Wuna dey blame na the boy dem, or wuna dey blame na the military, the Cameroon military? We dey blame na the kutu, the Cameroon military, because we dey blame dem why? Because dem know the boy dem and dem know which side wey dem fit see dem. And when the boy dem come, dem dey run. When the boy dem don go, dem come dey attack na we. Okay. We see some images wey some people dem dey for GMI for La République their camp. Na wetin happen? You feel say that people dem go for there na for protection, as we dey hear for the Cameroon military dey talk, or na wetin happen? You know about this story, these people dem? Wait, wait, that one na big big lie. The thing na say dem be come catch some woman dem for food market say na dem dey give food for that boy dem. Dem go put am for GMI. So other people wey dem wan dey run gun because dem carry that man, that man dey see the go for house wey dem go. So as dem go, dem dey shoot shoot gun, people for that side for General Hospital dem run now for come for safety. Because dem be think say that woman dem wey dem carry am for food market, dem gather am, say the woman dem run na run for safety. But wey dem be come catch dem na catch am say na dem dey give chop for that boy, dem know the boy dem and dem no dey wan identify the boy dem. So time wey dem be go dey for inside GMI now, so the other people dey run now dey pass, the other woman dem dey run too now go shidon inside, check say dem go na for safety. No, no be thing that e be dey. So some group of woman dem come for there plenty wey na the military dem bring dem for there. So as population dey run, dem see group of women dem, dem just follow too come shidon for there. Yes. Yes. But wey dem be call dem na for intimidate dem, say dem know the boy dem, but dem no wan talk. Na why wey dem don talk 2 weeks market no go open. Okay, so we don hear that news, say dem don talk say, na who dem really come talk say make market e no go open? Na the market authority or na the military dem come talk make market close? No. Hello? Na military come talk. Na military talk say market no go open for 2 weeks. So military sef sef come close market? Yes, na dem come talk say market no go open for 2 weeks. Say then all man lock. E be na around 11 o'clock. Now na number 4 years for this war. Wetin you feel about ghost town? You feel say people dem dey still support the ghost town? People dem understand why dem dey do ghost town on Monday? Yes, dem understand. Dem know say na one of the strategy for we freedom. Dem understand am fine. So people dem dey support ghost town make e continue? Dem dey support am, but na say people dem dey spoil am, na Ntong Tu and Bambileke na dem dey spoil am, especially for side for Nkwen. Okay, we don get a lot of complaint. You feel say when the Ambazonian forces dem dey try for act for make say make all man dey obey the ghost town, their action, people dem dey support am, e dey represent wetin wey people dem want am, or dem dey just force people na force am? No, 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 nothing no dey say dem dey force am. 95% dem, Monday, that 95%, if you see any other person dey follow go market, na because e don see am say Bamileke dey sell every time, so make e too go try. And e dey go, but e know say dey so that Monday be for our freedom. So people dem dey do am willingly, dem dey obey ghost town na by themselves, no be because say the Amba boys dem get gun. No. So na a collective will, na a collective will wey people dem understand say dem need for do am. Yes, na a collective will. Okay. And then another thing too na say we want say make dem try for see how we dey fit do for palava rent, because we on ground zero, the landlord and the landlady, that one, e no dey matter for dem. The owner, let's say for month end, dem dey come dey ask, and the rent fare be so high. So make dem think about that one, because e dey really disturb we on ground zero. So landlord dem need for be more considerate during this war period, right? Yes, yes. Okay, we'll try for transmit am at least. Make man no move man for house because of rent during time wey war e dey, and this time too COVID-19 too e dey. Yes. E dey. Well, Mom, thank you very much for accepting our call, and we'll keep in touch with you. Thank wuna plenty. God bless. Na listen, make wuna no dey forget ground zero. Make wuna no dey forget ground zero. Especially people wey dey follow up IDPs dem, like we so. Goodbye. Goodbye. That was a call to Ground Zero. God bless you, and may our revolution and our liberation war be short. May our independence, freedom, and democracy in Ambazonia be forever. Capo Daniel signing off.